Kipana Thupha, bung 2 chang 14. Chungnungpen a Pathen loupi hen. Noi leiset a alunglhaina, miho lah a chamdeng hen. Pathen in athu phatthei boh hen. Tuni, nisim 13, kum 2025. Tuni kho tu pet ta hi Kuki Gospel Voice Team North East India Advance Christmas Program kigong ho le kimanchahna ding jouse hi keima Pakai lhacha Reverend D. Angel in hiche program ho kigong le kimanchah ding jouse hi Pa Pathen, Pa Pathen, chule Lhagao Theng mina Pathen chu a kahon doh tai. Loupi chungnung Emmanuel ka Pathen. Na min thangvah in um hen. Na min choisang in um hen. Tuni phat kipah umtah neipeh uva Kuki Gospel Voice Team North India kiloikhomna hiche team ho a kona Advance Christmas ka Pakai Jesu Christa pen nikho geldoh thei le hiche thua kipah khom thei a nidan pha neipeh nau chunga amasapen tah in na koma kipa thu seiyin na min ka thangvah uve. Pakai nangin tuna thil kibol ho jouse hi mihem vahchoina le kithangatna hilouva, nangma thangvahna le nangma choina ahi theina dingin program ho jouse na khut a kahin lhandoh nau toh lhonin, apatna achaina geiya na Lhagao a nei lamkai uva nei panpi diuvin, ijakai na min loupi thangvah in ka Pakai Nazareth Jesu min ka taovin ahi. Amen. Kipa umin, aban na chal kit ding utin, aban a hi Pathen vahchoi la sah khomna hin, Ngaijun Vantil ho la sah ti chu program nung la ngai jong chu um e. Ti chu na sah diu hin tin, bonchau mipi ding utin, na sa khom utin, chu chai chai ti nga le Joint Secretary pan phat an se la de tan te limna thusei. Ngaijun Vantil ho la sa, lengpeng thah chu loupi hen. Leiya chang le ol leng hen. Pathen le michonse ho akihou chan ta. Mihemte sochatna ding, leiset mite tungdoh ding, pengthah kit thu ahin phong. Mihem in ahung peng e, lengpeng thah chu loupi hen. Amasa penpen in tunia Kuki Gospel Voice Team Advent Christmas man a team member ho hin, chuteng le sah le lhanga nu le pa, u le nao hin, nabonchauvin amasa pen in kajana salam kahin bol uve. Tuni langkhat a sei ding chun ilhang sung uva hin muntin a hin kin aumin. Tuni hi ipi dinga gel sanga ilhom u ham iti ahile, igam sung u, ilhang sung uva hin kin le dong hi atam lheh jengin. Phat masa chun jing nikho, date 14 khu ana ki focus thim ahin, ahinla hilai Motbung khosunga hin jong kin loupi tah khat, kin thupi tah khat aumin, hichea jong chu member alha theilou ding tamtah hi aumin. Hijeh chun tuni joh hi tin ahung ki prepone in ahile, tunin jong ilhang sung uva hin kin le dong tamtah aum kit in. Hijeh chun Member sunga jong khanglai ho ahin, chuteng le veteran ho ahin, ahung pang dinga lom tamtah jong hi, adeh in Saikul langa jong team member ho, khanglai ho, khangthah ho, chuteng le veteran ho jong hitobanga chu an ngol taona imama aumin, hiche a chun hung pang thei tapouvin. Hitia phone a call ana kibol a, ana kihou soh kei ahitan. Hijongle tunia hi tam le lhom in imacha apopon, anikho tuni hi Pathen loupina dinga Christmas igaldot nau toh kilhona, tuni Advent Christmas Kuki Gospel Voice Team in Pathen loupina dingin tahsa lam hihen lang lhagao lam hijongle kisuhhalna nei ute tia ana kilamkai hon ana kigelkhom ahin, chuteng le tuni nikho a boina tamtah, eima side, eima kin langa jong boina tamtah in dalhah uva, tunia hiche lai muna eiho Kuki Gospel Voice Team Headquarter, hilai Team Director pu in muna team member ho ibonchauva thanom tah a hung pang ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le tunia eiho lhagao lama eisuhal dingu le eilukhu dinguva, hilai local church Pastor Thanggin kajolpa ahin, chuteng le ana kilhonpi Thanggougin ahin, amani jong team ngailutna jalin phat tamtah pi ahin kaikeh lhonin, amani jong eiho team ngailutna jalin amani jong ahung pang lhonin, amani chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Chuteng le tuni nikho a ahung lou ho jong alangkhat a hung pang nom diu ahin, ahinla hung pang nom jongleu amaho jong boina nei tah jeh u chun ahung pang jou tapouvin, hijongle tunia ahung khamkham in tahsa le lhagao a khat le khat ikisuhhal tou uva, Pakai Jesu Christa naosen a ahung pen nikho, ahung lhung ding tarik 25 Christmas imanna dinguva, tunia eihon amasanga lhagao thua ikisuhhal tou diu, Pathen ivahchoi diu hi tunia eiho a dinga athupi pen ahin, lhom jongleu hen, tam jongleu hen, ipi chu hijongle ibol jouseu hi Pathen loupina ding ahin. Hijeh chun ipi hijongle, nangho jouse, kin a hung pang ho jouse, kalemnau salam kahin bolin, chuteng le nachung cheh uva kipa thu kahin sei, hichan chu keima phat hitante. Lemna thu ngeitah eiseipeh uva Joint Secretary pu chunga kipa thu seiuvin. Pa Paulin dihin ama hi phat napeh ute. Jua, lemna thusei phat na chun kan seikhel khat aumin, chuchu hin seipha inge kati. Gollhang Lalthanglen, Thanggogin kati chu Lalthanglen joh ahi. Khatvei nin dinpi ti diu vo. Ama hi tulai, tuta hi Bible langa, theology langa, BTH ahin na. BTH sim lai hin gollhang jong ahin, kipapi um lheh jengin. Hijeh chu, amin chu kan seikhel jeh a chu, kan thah sei kit hin. Tuban tengle team member ho toh kihetto na ding uva, avel a phat kan la kit ahi, chan chu hitante. Pathen vahchoi la ngeitah eisahpeh pau chunga kipa thu seiuvin. Pathen in mabana jong la ngeitah tah sadoh dingin phattheina boh hen lang. Chule tukhom ho jong chu la sah sunga chu ina bol u hitan, tuhin Nu Lhingboi, Bible chang simdoh din phat napeu tin, ama phat hung chai tenga le thupi langa ina lut diu ahi. Pathen in hinkho mantam eipeh jeh uvin, amasan Pathen kahin thangvah in, kahin sim ding Bible chang chu ahile, Isaiah bung 9 chang 1 na pat chang 6 gei hin sim inge. Chamna lengpa pen le lengvaipo. Amavang masang laiya aman ana gaosapsa, Zebulun gam le Naphtali gam, lunggimna ana umtasa chu lungngoiya hung umlou ding. Khonung tengle aman ahinna loupi sah ding ahi. Jordan gala twikhanglen lampi namtin vaipi, Galilee muntin lah a vahle miten khovah loupi amu tauve. Muthim lhangkhal jing lah a chengte chu achung uva loupi tah in kho ahung vah tai. Nangman namtin vaipi napunsah in, agolnop mu jong napunsah tai. Nangma angsunga chang-at laiya kipana bang le, mihon thil achomdoh kihop uva kipana bang uva kipah tauve. Ijeh inem itile Midian nikho a bang chun, nangman apohgih namkol le aputtol laijol jong naheh bongin, abolgentheipa tenggol jong naheboh peh tan ahi. Ajeh chu galmun japi lah a kijot galhang ho kengkoh jouse ahin, thisan bena ponsil jouse ahin, meiya kigouvam ding ahi. Ijeh inem itile eiho dingin naosen khat apengin, chapa khat eikipeuve. Alengkova lengvaipohna apon, chule amin jong Thumop Them, Kidangtah, Thaneitah, Tonsot Pathen, Tonsot Mipa, Chamna Leng Chapa kiti. Pathen in Bible theng ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Kipa umin, Nu Lhingboi kichi sela Bible chang eisimdoh peh uvin, ama chunga kipa thu gasei uvin. Bana thupi lang hiti tan, Pastor pan phat hin kilah din, ama phat sunga hin maicham ho jong hi athenso ding tum kikoi lou hin na. Pastor pa chun ama phat sunga chu maicham kituhkhom ho jong hi lhandohna ho jong hin neipeh diuvin temna neiyin, tun phat manlutah chu ama phat napedoh taute. Amasan, hitabang chan loupi tah eipeuva, eimusah uva hatchung neipau Pathen thangvah hen. Ibonchauvin Pakai phatna iga sim u hite o. Sap dan jong hi ken system kahin khel in. Amasapen tah in, Pakai aphai tiuva ahile, midang ding hilou dingin, kei dingin na, kei dingin, action. Pakai aphai, kei dingin. Ken kei dingin kati tengle nangin Pakai aphai tiu chun hoipen in tina. Hia chu phat jouse chu tule jo tengle, hia ni ipi natoh kasei thei pon. Hia chu tuni context a dinga chun, ale, Pathen phattheiboh chang pumin, Pakai aphai. Kei dingin. Kei dingin. Pakai aphai. Pathen thangvah hen. Amen. Asan, hitabang chan loupi tah pen tuia ana jih uva, phone a kijamat to uva, WhatsApp a contact kila to uva, ipi phat in nang insung, ka insung, ahiloule houbung, khosung. Tuni date 13 tarik 13 a hi alhun ding namu masa pon, kahe masa pon, hijongle tahsan jal a kholjin ihiuvin. Pathen lungsetna jal a tuni nikho hi nang le kei eiho ibonchauva tam le lhom thu keiman kaboipi ji lou hi. Ministry a Pathen natohna hi na. Hia chu, vot kivetna hilou hi chun na. Hia chu tuni nikho in, eiho chengse hilai khopi sung, ahilou le houbung, hilai KJV, hiche headquarter office muna, Pu Reverend Pu D Engel, Leitol compound sunga hi, hiche Advent Christmas ho mang thei ta dinga nikho phat damna eipeuva, hatchang i Pau Pathen thangvahna kahin pe masa in ahi. Ani channa a, ka ngailut, Pathen ngailu, Pathen ngailut, Pakai lhacha ho toh khompi, hou lamkai hou lhacha artist ho, nungah gollhang ho, KJV team, nabonchauva chungin kipa thu seijin, nangho jal in avel Pathen ka thangvah in, nangho ka ngailutna ka jana ban jeh in, Jesu min in salam kahin pe masa in ahiuve. Tuni hi, nangho lah a, nangho kiloikhomna hi ka jaja jengin, ka mumu jengin, Reverend Doctor Senior Most Ministry, ahilou le singer, artist, vannoi het lah a, keinin min pha pu chu, Pathen thu a ka thuphat hi behseh lou ahin, ahinla Reverend Pu chun, neo suggestion eipeh le pha ding dan ahi na. Nang ka ngansiu chu ahin ti chu le. Ngansi khat kiti chu, iti na ti chu thei talou chu na. Hia chu amun jong chu houin sung ma hi kinel chu thei talou na. Hia chu hah lheh jengin, eipi chu toijong le. Pathen natoh hi thep le thep lou thu ahilou le tia chu, hi talou jeh a chu, ipi lou dam. Phante ti la kimanchah diu tante ti chu ahin. Kei jong nin deisah nau chu kin avel in Pathen ka thangvah in nangho chungin kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni langkhat in Pathen eingai ma da ten alhom chu kipah lheh jengin a. Tam thei le kihot hot jeng dam kahi, i thing thing jeng dam kahi. Kei vang, nangho lasah ka vet teng le, ka lhagao kipah jin. Nangho thusei acting ka vet ji teng le, ka thanom jin na. Ei, ima sei them lou kihi vang a, social mind. Ahilou social mi, hiti kiloikhomna ka lunglut chu o. Ateng min bol u te ti khat chu. Yes. Jui ho kahi kit chu. Ahinla hin bol u ti pa vang hi, ei thei chan a hi. Ka hai khat behseh pon ahin aman dinmun a chu condition a kipu pa, kipan ji bou thu ka seidoh nom in ahin. Ahile tuni, team hon jong, ahithei a le, naloi nagol ho, BOD hen lang, and family ho le, kho lama ahi tuni hi, kei jong, central lama, office langa hi, alou thei lou a hi, finance committee, tuni meeting a hi, ahin kou khauvin, kei vang chun, excuse nei bol diu hintin, alou thei lou a hi. Ametpet na program vang chu kihethem to diu hintin, tuni program hi, hapta khat hapta ni masang in guest kibol ahitan. Pathen thu cheh cheh hijongle, ahithei theina na kimanchah diu tan ti khat chu ahin. Hia chu, chu chung chona jong hi, team ho in ahithei a le, tohkhompi loi lamkai hen lang family jongle. Tuni kho lama hi, ka in a hi maljin hung dimset e govin, ka gal a, ka hung lhun tou va na. Hung kisil loi jeh a, hung phai tou le, vangphat pen ko na, na kipan hit la, baro nan te kit uvin. Ka kibot phat kit ahi. Iti lou ka kibot phat ti chu na, neo khat. Vai lhun a ti salam ka bol loi loi a na. Tou te kan dalha kit di chu. Ka ko mi di mi na lai se tou hi in. Hiche khat chu hi in. Hiche chung chona jong hi, i Reverend Pu Doi ka hiu, aman het ahi in, min het them lou diu ahi in. Keiho khu hi, keiho houbung hi. Tutua di ken sese jong hi. Iti ti da ha, tohmun nei chi, ti tau te. Tohmun a pepen hai thei lou, lha thei lou na. Mi li tabang hi, aum in. Hia chu, kihet masat lou hia chu. Ei jong hi, hapta khat ni masang kisei da hia, kidam na. Hia chu, gel kho lou hi pon, ahi pi jong le, na ka lhan ahi jong le. Pasiat e ge, in gel lou ka kipah lheh ji ge. Kho sunga thil kibol, houbung sunga thil kibol, ka la ve ti chu tohkhompi ho kona hi. Ka ga sei hin ti na. Hichu het them diu, i gel them diu, Pakai min kan ti min ahin. Ana vangphat pi um tah in, eiho a jong kan dak pun ahilou le. Hichu welcome speech an sei ta in. Gollhang Lalthanglen, Lali ama hi. Ima jouse a sim thei manchah pha. Tutua jong hi trainer, training. Hichu BTh course. Chi lha lai tah hin, ama jong la nom chom chom in. I kong kilan pi hiti ga seidoh nom in na. Chang sei chu hin tin. Ale, tuni hi, Advent Christmas topic ahilou le thusim kamchai kihoulim masang uvin. Pathen lenggam a dinga, Pathen loupina dinga, hiche hin sei khom u, nan choi khom u, sum a dangka maicham ho hi, keiman. Kei toh, maicham ho toh, Pa henga, handohna nei jing katin, aban kan che peh ding tai, tun Pathen phattheiboh chang pumin, kun cheu tin, keiman taona nei jing katin. Hatchungnung Pathen eingailu a hing jing, kikhel tih neilou Hepa, vana um, kakipah in amasapen pen in Hallelujah tin Pa namin sangtah in kathangvah e. Nangin nachate taona nangman neisanpeh uvin phatthei nangman neiboh uvin. Tuni nikho hi, ni masa, phat masa a pat in Pakai, hiche khopi sung le houbung sunga, o, katohkhompi Pu Reverend D Angel, ama le tohkhompi team ho, Kuki Gospel Voice Team, North East India, hiche Advent Christmas program gonna dinga hi nangin phatthei naboh a, nalungsetna jal in keiho chengse toh Pakai, nalhacha keima toh Pakai, hilai muna hi kipah a thanom a nangma houkhom thei a, kin ho manglha thei a, mang thei a, hinkho toh phat toh damna nangman neipeh jeh uvin, nakoma kipah thu kahin sin chu le Hepa namin loupi tah kathangvah e. Phattheiboh kachanna diu, kachan jom jingna diu le phattheiboh chang ho, tunin team ho a kona, hung kalsong ho a kona jong, akipa nau, athanop nau, akipedoh nau, nangma lenggam a dinga, hitichun maicham sum a dangka hung kiluidoh thei jal in loupi kasan. Hiche ho jouse jong avel in Pa namin kathangvah in, nangma mina khut dan ho chungin kipa thu kahin seijin ahi. Tuhin nalhacha keima in Pakai, hiche sum a dangka maicham ho jouse hi nangma loupina dingin nangma khut in kahin lhandoh in, kahin sutheng in, ti chung chon in Pakai, hiche ijakai hing jing Pathen, hiche maicham ho jong Pakai nakhut a kahin lhandoh a, ahin koi ho jouse chunga kipa thu kahin sei a, ahin choi ho jouse a dinga jong phatthei kathum be bana, tuhin, o, namite ma-ang a Pakai, nalhacha keima jong Pakai neipeh khamkham na thu hi kahin phondoh ding, kahin simdoh ding, hiche na jong kalei kakam kalungthim tahsa pumpi nakhut in kahin kilhandoh e. Nangin neimangchan phatthei neiboh ding nakoma kataovin ahi. Namin thangvah puma hichenga chu eingailu uva eihuhhingpu hing jing, ka Pakai Nazareth Jesu mina kathumna neisanpeh in. Amen. Advent Christmas hi tukum a dinga anivei channa, tuni kajaona ti taute, keiho hilai houbung in jong December first Sunday, date 7, tarik 7 nia chu kana man u hin anom lheh jengin, ipam lheh jengin, ipi a thanom in, tutoh kavah uva ahile, ahung lhung ding Christmas ahung choh thou inte kati chu. Na, kakigot dan chu, kathanop dan chu kati hi. Hichung chona jong tu anivei channa hilai Kuki Gospel Voice North East India nahon jong nahin gon kit uva ahile, kathanom cheh kit e ti chu Pakai min in gaseidoh hitante. Ahinla tunia hi Advent Christmas chomcha thusim ahilou le, Pathen thu a topic hilai theme tahdohna ho, hiche ho hi houlimna ding uva hi Pathen phattheiboh chang pumin, thusim khat le ni toh, Bible verse a hi khat le ni kahin seidoh ding ahi ti chu Pakai mina ikitilkhou nau hin tin, tun Pathen phattheiboh chang pumin, topic hu khat uvin sim lhang kate, i theme uva kijih hi. Amos bung 4, chang 11 na pat sim inge kate, chang 11 na pat a. Amos bung 4 chang 11 na pat in Pathen phattheiboh pang chang pumin keiman simdoh inge katin, mipin lunglut in Pathen thu na ngai u hite. Pathen in Sodom le Gomorrah abolna bangin, nalah uva mi abang bang akhup athal in kaleh jengin, meikong lah a meisi pul lhabep in kabol nan, ahivangin kahenga nahung kile kit deh pouve, tin Pakaiyin aseiye. 12. Vo Israel, nang jong hitobanga hi kabol ding nahi. Hitobanga nachunga thil kabol ding jeh hin, vo Israel, na Pathen lamto din kigon, ati. Pathen in athu phattheiboh peh tauhen. Tuni a Christmas hi 25th, date 25 December chet khu ahi ti hi Bible hin asuhtong in phong jong le kimu lou chu. Umlou ahi. Ahinla alhangpi a chu mi masa, mi lui hon, scholar, ahilou le lekha them tahtah in, hiche Rome gam vaipo thakhat chetna man theina dinga chu December 25 ahin man nau hi, tuni hon Advent a iman nau hi chomcha kaga seidoh nom in ahi. Mi tamtah in Advent Christmas aman teng le Christmas hi adau in, agel dau in, kimangchai ta ti loi chu um in ahi. Ahile Advent Christmas man teitei ding tina jong akimu pon, man lou ding tina akimu pon, ama bou. Iman a, man dinga, ibolna bol dinga ahile, akibol jouse chu khatna ahi glorify. Na Pathen loupina dingin. Anina a, ngailutna kibol hihen. Tipa chu. Hichea hi muntin gamtin a houbung, ahilou association, company, ahilou hostel, kiloikhomna society a chom chom a bol jiu chu. Akilona na nei vang kahepon na. Kilona pang behseh lou chu hiche hi. Tuni Pathen loupina ding ahilou a, ngailutna ajao lou thotho dinga le ipi kibol kan dam ti hi chu. Tuni a hi Advent Christmas kibol jong hi mo bol bol thei kit lou chu. Na, akibolna dinga ahile, vannoi chondan akitoh dom khat ngai ve toh. Na, kathem nai, kaching nai lou, kanei nai ti man mo pen pen mo ham thei kit lou chu. Hijong hi mi masa mi lui hon, athem, ahe o in. Hia chu November date 31, ahilou le December tarik 1 na pat na hi ngaidan ni aumin, khenkhat chun December 23, ahilou December 25, sisung si ahi. Ama ama convenience a chu avet toh uva na. Kitup pen inte ti aman jiu pa chu. Nona nan gel toh sel uva. Tuni naman nau khat chu hiti kasei doh loupina Pathen chang hen na. Hiche chu ahi. Ahile tuni Advent Christmas iman jiu ahi. Na umna, i umnau chi ahi. Pan ilah dem ilah lou diu ham? Ilah lou diu ahipon. Tuni prepare. Christmas a kigot tum le ahoi theina ding, anop theina ding pa chu. Iti tia rehearsal, ala practice. Hiche tabang time a hi. Kipah tah iman uva le, itin iti jongle Christmas 25 iman pau khu fail lou ding ahi. Na, hi kisi lou ding ti hi chu o. A kamangchai tai tante tiu le vang chun, hijong chu dih kit talou ahi ti hi kasei doh nom in ahi. Hia chu Advent Christmas iman nau jong hi kasei tan, a date and time chu chomkhat neocha rop pa chu asei tan. Ahinla, Pathen thu a chu, biblical term a chu sei teng hile, second coming or Jesu Christa ahung kitna ding, ahilou le apenna nikho hin masanga chu, hiche hi Pathen loupina dinga hi. Houbung te in, ahilou koiham khat chun, thupi tah, loupi tah a mi chu invite abol a, aman jiu ahi ti jong chu tunin isei doh nom in ahi. Achuti ahile, date 25 chu fix ta chu na. Hiche masanga iman pau hi, jong chu Advent na, Jesu Christa ahung penna ding, hiche kigot nau, ikimanna ding uva hi. Tunin, tahsa khat, lhagao a khat, ikigot nau ahi, prepare to meet thy God na. Amos 4:12 a kimu hi, tunin, i topic diu a, kadeisah toh thusim chomcha kaga ladoh nom in ahi. Kigotna, na, kiginna, pang lou a, koiman gal ajo lou ahi. Koima success lou ahi. Kakigin lou chu. Kakigot lou chu, ngainom lou chu na. Atam kipah la, phat kipeh a, nikho kitep peh a, kakigin lou chu. Kahet man lou chu ti uva ahile. Abana chance nei lou ta chu. Ipi jeh ham, sei ngai poi. Thu anung poi, akhohsah poi ti nei chu. Tuni akigot le akiging ho chu itin iti jongle, akisolna banga, akikouna banga, akingansena banga success ni Pathen thangvah in umhen. Ipi jeh ham. Pathen dan a taona nei a, Pathen jal a kilhan jal a, akikouna akisolna pa chu hetchen le muchen ho chu. Alosap ngai poi ti hi tunin kasei doh nom in ahi. Ahinla laiya hin, Amos 4:11 a pat a isim suh ahile. Hiche Israel chate hi. Israel chate lou chang. Sei ngai lou, thunung lou. Na. Example api chu um a hi tekahna hi. Sodom le Gomorrah bangin. Na. Meisi pah lah lah kabahsah jenge. Hichan geiya chu alungngut tah in. Hichan geiya kijahmosah uvin. Hichan geiya chu kimumosah uvin. Keima eidon pouve. Ti chu o. Hiche ho jouse chu atopna hilou ding ahi. Achaina hung lhung thotho ding. Hung teitei ding. Hiche chu judgment. Na. Thutanna. Bichar. Na. Judgment. Ka anga ding diu ahi. Kana sei hilou ham. Kana phon hilou ham. Idan a asah mo nabol ham in ti teng chule. koi oimo chang da ham. Nop le da kibanga chu Israel chate ho hi. Tuni hiche jum le jachatna, losapna, molphouna, hiche chang diu ahi. Hijong chu leiset langa khohkhe ahina ahinla, adeh a Pathen agelkhoh pen a hinkho life na, sure hi, akhohsah pen chu. Tuni ilamto diu pa hi leng jouse leng, Pakai jouse Pakai. Ilamtona iti kigot diu ham, iti kigin diu ham ti ahi. One to point, chomcha khat mipi ho jouse kitilkhou diu a kadeisah kahin seidoh nom in ahi. Leilama kigot dan ken jong, December date 7 a first Sunday, Advent Christmas kanei ni uva chun ken jong tahsan chate ho, bumpi te ho jouse, ken kigotna ding chungchang thudol a hi Matthew 3:3 to 6, 8, 11, 12 kaga manchah a kana sei ahi na. Pakai lamlen semtoh san koi un, apoh lai suthem un, atong lai dipcham un na, akon lai sujam un ti hi topic mangcha kana kihoulim u ahi. Tuni ikigotna ding uva hi ipi chu hitam tile number 1 a hi, leng khat ihi a Pakai khat chu ija ngai chu. Ahilouleh, iti ti da, ilimbol ngai chu. Iti limbol dem ti ahile, kiletsah tah a na. Ahilouleh hoithona a, ahinla loupina hilou dingin. Number 1 a ilamto theina, ilungsunga hung lut theina dingin chu, number 1 a, taona a. Taona ahi. Gelkhoh a Pakai, nangma kalungsunga hung lut, nangma kalem e, nangma kalengpa nahi, keima eihuhhingpa nangma nahi, tia ilem uva le Pathen lunglhaina ichan diu ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hiche chu khatna ahi. Thusim khat kaga ladoh nom chu ipi ham. Kigotna dinga ahilou le iti ti da ham, kisuhtumna dinga hi, ken jong khat example ga pe kit nom ahi. Cannes kiti, ahilou le Cansa kiti, kho khat na hi na. Avel hilai, houbung mipi ten jata jongle, laiya miten aja mai thei, jalou mai thei u, hijongle, tuni a dinga kati, hi kei a kona kati hi na. Kaja dan sei ing kati. Adih mama ji kati hi. Hiche Cannes ahilou le Kansas kiti, kho khat na hi, doctor khat aumin. Hiche doctor pa chu phat khat in ring ahungin aga la ahile, nao neina ding hiche delivery case a chu kol ngai chu. Khohna mama, khohna lot lotna chu, achena ding mun chu asao asao, adap adap kit, hiche buh lhah a. Abuh buai ma hilou, dap mai mai hilou, hiche feet 2 sa a hi che theilouna kham a gari kitol thei talou chu. Ahile hiche pasal pa hiche John hichun hang ahin sam in, "Oi, sopite ho, u le nao, iba lo diu ham, hung uvin lang, nao neina dinga doctor pa hungna dinga hi manchah in kichoi jiuvin lang, hiche lampi suhtheng ngai uve. Ahile ilodoh ngai," ti chun, he, ti chun belcha in kichoi soh kei tiu chu. Hilai a hi mipi ho jouse thupha le hi la, ngailutna jal a, belcha in kichoi uva, hiche nao neina ding, in mun chena ding, doctor pa chena ding chu asutheng uvin ahin, aphatcha aga lhungin, mihem khat buai le hi la apendoh sah pa, thusim jong kana sei jin ahi. Hilai a hi, tunin doctor pa hungna dinga u le naovin ajo chan uva theitop ma, belcha lou le tha le jung asen uva, hiche mihem khat huhdohna, mihem khat pensahna, hiche bang pan alahna teho banga chu, tunin nang le kei in jong Jesu Christa huhhingpu penna dinga hi, lemna dinga hi, tuni uva hi nang le kei ibonchauva salvation, huhhingna chang keuseh ihi diu, ihiu hitan. Salvation thu sunga sei tapong katin. Ahile achang tase hon ibol diu pa chu ipi ham iti ahile, tunin Pathen loupina dinga na umna, i umna a, i tohna a, i kimanchahna a hi, tunin i lem jingna ding uva hi, tunin Pathen nang le kei jong nahsah mon bol louva eikou jinge, ahilou eitem jing uve ti hi i seidoh nom uve. Achuti louva le, nang jong hitobang bol ding hi tile hoilai suhchat ding, nang ti chu tuni kei itin kilah u tina, vo Israel tina laitah a chu, tuni nang nu nang pa, eipa tin, eima personal tah in kilah leu hen, Pathen eihoupi uva hiche a kona chu Pathen phattheiboh i chan diu ahi ti hi ka seidoh nom in ahi. Hiche chu khatna ahi. Nahsah mo, ahilou ija sah lou, ija khohsah gelkhohna neilou. Thusim kilai chu o. Titanic, na, Titanic thusim chu. 1907, 1907 a hung kisem pat na anei na, mi ni chu o. Mi ni hiche khang a chu ipi lang pang sumkol ve na hoi pen dem, an sum ho na ipi pha pen dem tiu ahile business a ding ahoi pen chu hiche sip ahilou le kong. Ahoi pen a thi kihou ton chu na hiche J. Bruce ahilou le ti chun Lord James Pirie amani chu kihou to in. Hiche sip hitin eini sum ha hol a i hol ding. Kong chu len a len feet 820. 882 a sao. Toh nei talou hi, tabang chu mi mu khat mu, kimu kha pon tin. Ani channa asan jong chu, ha kati dan ya di ta feet 200 a sang ni ti chu. Capacity jong chu, mi dol ding chu. Ya ta. 2500, mi 2500 dol ding ti chu. 200 bon tam e kati a, bus a 100 le poi le kitam kisa chu, train na flight. As, ti 2500 dol ding chu, mai talou chu. Hiche siamna ding a hin, mai thui talou ahi, ya chu architect, ahilou le ti chun engineering ngai ahi. Hilai a hi, athiam pen hanu ahile, hiche Thomas Edward na. Ama agoi ta ti chu. Ama nasatah in asun agoi go asem uvin ahi. Hiche a target chu a plan chu 5 years. Kum 5 sunga hi. Tua Asian Highway Center in plan anei pa hi na kum 5 sunga chai ding ti bang hi chu. Hitabang thil lentah chu um khalou khat chu. Kum 5 sunga hoi pen, apha pen sem ding ti hi chu. Hiche sem uvin ahin, asem ho chu kahet khel lou a le. Mi khat asei na sei sual lam la kahe pon. 10,400 mi 10,400 na sem ti lou, min 4,000 sem ti lou, min a mi a chu na number in boipi pu tin na. Ai pi chu le. Asem ding chu mi chu javal tete di hi na. Hiche kong a neo talou chu. Asem uvin ahi. Asem chai nga ve, asem chai hiche contract khat ngai e chu. Ave sui ne hon driver ti diu ha. Ale handyman ti diu ha. A captain. Ore nu la dinga chu. Ave sui dinga mi khat ngai kit jong chu. Cham cham bai thei lou, normal hi thei lou e. Hia chu hilai a dinga hin Edward Smith kiti na. Amau chu, lekha thiam tah ahin, thil hethiam tah ahin. Khonung chan geiya mu thei het diu chu. Vision pa chu na, igat tabang a ho. Amu het diu chu, het mai mai chu talou e. Hichan geiya chu. Di ham di lom chu kahe tapon, di ong di te jin tin. Ima sa mi lui hale ka thei ma asei le na. Hia chu. Hiche chu ahi, ahin sem, ahin sem, ahin sem uva ahile. Kum 5, 10 April, 10 April 1912 a chu ahin jou uvin, hia chu Southampton a chu anga in, ready a kong chu, hiche New York jon ding ahi, ready ta chu. Ache ding kona hi inauguration a ding ahi, mi jouse, aya jouse in, avet nom uvin, vet nom uvin ti, akitol, akitol ji uvin na. Ahinla ache ding kona interview anei teni, ala manager, architect, ahilou le ti chun captain pa chu question abol chu. Mipi jouse in abol ta chu. Hibang lenpi, hibang thupi tah hi, iti nasem u ham ahilou le, ama nasem nau chu, ipi sem ti ahile. Boat, ala life jacket. Na. Ijat um am. Ijat ready nabol u plan nakoi u am. Extra tiu chu. Ngaipoi tiu chu. Ahi ngaipoi ti vang chu only 20, 20, 15 ti bou mai chu. Kitoh talou chu. Mi 2,000 val toh ding a 20 chu e kati. Koi pen chu tou diu tam. Hia chu aban, aban, adong, adong uvin, achaina anei pa in. Ase thei lou ding kasem u hin khat. Anina mang talou ding kasem u hin khat. Athum channa pa chu ahi. Mipi chu angai, angai jiuvin. Mipi lungthim a tohkha athum channa chu Pathen jeng in atohkha thei asuhset thei lou tai tiu ta chu. Hiche lai a hi aja jouse kicha behseh uva na. Hiche lai chakhetna chu numei chapang nucha ahungin. Athusei chu angai, angai jin, angai, angai jin. Akihounau chu ave, ave, angai, angai ahile. Akha sudot dot na. Achaina a vang chu. Pathen in ima bol thei lou ti pa chu kanom poi. Tou dai ti. Pathen lunglhai lou ding ahi. Na, ati chu. Hia chu tohset atoh diu ahi. Ti chu. Ale amaho chu kitol tauve, lou thei lou ache tauvin ahin. Ache jing lai uva hi ajotna diu mun chu distance chu. Normal a chu, ngaidol a chu, lha khat. 3 weeks, lha thum tabang lut ji chu. Athem lou ham ta lha khat he tiu chu. Kaya na kasim doh na chu. Lha khat ti taute na lha thum, hapta thum ti taute. Keiho Kerala kache uva chu by train a kache uva lha khat, hapta khat lut na hi chu. Na train a chu kati hi. Ala kong a toh ding athem lou ham normal a toh lou va le lha khat ti taute. Lha khat nang boipi taute, hapta thum nang boipi taute, ipi jong le, amahon sei nau chu ipi ham ti. Ahat pen, ahoi pen, Aminthang pen a dingin asem diu chu. Akilolnauva chu, hapta khat hi, lha khat hilou ding, hapta khat sunga lhung ding tiu chu. Hia chu atol lai jiuvin, captain pan driver ho keu touvin, hapta khat ti pou te, hapta khat masanga lhung dingin speed na ti ta chu. Na, speed an tol tau chu. Ache uve, tol louvin pi alut, anu le, neuvin, adon uve, khohe louvin. Ahinla alhunna diu, target lhun masanga hi, tulai context a sei ding train station, ala bus station, ama ama mun mun jai chu na. Nalhun ding te, nalhun ding tai, hung tung e ti khat ve to u. An sei masat jiu ahipoi. Captain, ahilou le driver. O, he kung. O la hin tol louvin, lai to set na to diu hi lai a bu bang bu. Hichi chun bu tamtah lentah khat aumin, songpi lentah khat aumin, hichi vang khu napel doh jou lou diu hi. Hia chu, o ta hin tol louvin, kiboipi lai tah ahi tin. Nahsah mon, khohsah mon, khohsah lou tah in. Hitin atol, atol louvin. Asunga khohe phalou khop in ti chun, nomtah hinkho amang uve ti chu, imu uvin ahi. Hichi warning. Thum vei hung ahi chu, California kona hin lang. Mun chom chom a kona hung ahi chu, signal jong kipe a, kimu mo sa uva, ajih lut vang mipi koma, driver koma sei lou chu. Atol pe pa che che jeng u chu. Pathen dong lou a na. Ajona ipi ti ta. Last achaina pen a chu. Hichi bu bang bu, na, bu lhang chu atah kha phat na hin. Asunga um ho chu AC ti da ha kibang talou chu. Asat adot kibang talou chu. Mipi chun. Ei, umnau hi dih thei ta he e. I vet noi ho, kiho dan adih ta he e, khatna a, anina a, temperature na, adih tapoi, avot akibang tapoi tiu chu. Hilai pat a chu signal sign ho hung kinglem nom jeng ta chu. Hilai a ipi ti ta. Captain pa in. I fail tauve, i kong u fail tai. Accident tauve. Na, chan thum talou chu. Hijeh a chu, hichi captain pa le hichi driver ho atong ho jouse chun. Warning abol u le information a notice pe u chu. Tutua hi. Ticket dungjuiya, mihao, milal ho hi. Akihinso theina dingin life boat chu. Pe uvin tiu chu. Order abol a notice abol uvin. Milen milal ho ipi nabol tam ta, neuvin, adon uvin, kicheng uvin, nomsa tah in, hinkho namang uve ti chu. Ipi kisei ham. Ipi sotan dot lou u chu. Na. Ada le, nop le da kibang a, na sot lou jong um ahi chu. Abana ipi ti kit a second ani channa ahi. Abana hi. Tua vang hi. I lhalhum mong mong diu hitai. Life jong lhom in. Ati life jacket jong lhom in. Hia chu tu hin consider a chu. Mipi jal a. Numei toh chapang ho ti chu. Numei toh chapang ho soldoh lou jong in tiu chu. Hilai a hi. Adol kham kham a sol kit uvin ahi. Hilai a ipi ti ta. Numei chapang lah a chu family khat. Pasal toh numei ho hung kilhon khom lah a chu. Achu kisei chu angai angai ahile. Pasal jao talou na. Numei. Ateng le chapang. Ama jao talou jeh a chu. Ka kihinso lou thei lou hitai ti phat na chu aman a dress akhel in. Avon akhel in, numei sem in kisem in, alut atiu chu. Hilai chong khat iga ladoh chu ipi ham tile. I kihinso theina dinga chu, jachatna kichatna beihel a, hitabanga chu, hinkho amantamna aloupi dan, hiche pa kona imudoh uvin ahi. Athum channa pa hi, kahin seidoh na thum channa pa hi. Thum channa hi. Tua hi Edward Smith chun ipi sei tam ta hile. Hitabang milen milal ho jong nom talou, dol jong dol talou. Numei chapang jong ache ding cheng che se ta, adang cheng se dol talou. Tua hi ipi ti diu tam ti ahi. Lungkham tah, lungdong tah um lai jiuvin. Hiche kong sunga um jouse mitin mitang lah a chu worship team ti da ham, singer ti da ham, choir team ti da ham, ahung doh uvin na. Amaho ding last option chu ipi ham ti ahile, Near to my God. Ka Pathen, ka Pathen nakom kahin nai e. Hiche la khu, lunglut tah uva, khutsu dilsu la sa uve tiu chu. Hilai a kona chu, Pathen thusei them hon, preacher ho sei a le, mi tamtah asohchai tiu chu. Na, hilai a hi, aseinau chu, abolnau chu ipi tam tile, amaho na chan sum tapoi. Kahin jongle, kathi jongle, Pakai a hitang ti tia na, akipedoh nau khat ahi ti chu. Achaina pen pa hi, captain pa. Midang jeh ahipoi, nangho jeh ahipoi. Hia chu min vang ni eibol, eibol a. Eiseipeh, eiseipeh a. Kana khohsah lou, kana gelkhoh lou. Kong keh thei talou ding. Ahoi pen, aminthang pen a. kibol chu iti sei dem tia lunggel kana nei kha tah jeh a chu. Mi tamtah thi lou ahin, ijum lou ahin, hia chu eima hinna thei cheh, kichon lha taute, tia aman hiche ahin sap a, ama jong hitia chu, ama le ama jong kichon lhai ti hi iga mudoh in ahi. Hilai kaga ladoh um chu ipi ham tia ahile, tuni in aga jotna ding, aga target na hun kahse a chu, nang le kei Pathen ikou kou jong Pathen igeldoh doh jeng diu ti khat na kaladoh nom in ahi. Tu at Christmas ahung lhung date 25 hun kah a jong, nang le kei jin jong ibonchauva hi, i umnau cheh, i kainau cheh, houbung khosunga hi, tuni Advent Christmas iman nauva hi, iti na kigot na, iti kigot na uvem ti hi, tuni Titanic ahilou, Titanic a kona iladoh nom chu ipi ham tia ahile, tuni sanga len in, pastor khat in, hou lhacha hou lamkai khat in, o Pathen hitin asei ti hi, nasa mo nabol ni ni, ibol ni ni vang chu, tunin khosung le veng sung, houbung sung, nangma insunga jong kipalna thei, ahilou jumna thei, thina thei, lentah soh thei ahi ti pa chu tunin seidoh nom in ahi. Hia chu hiche J. Bruce Smith toh hiche Lord James Pirrie chun Pathen doma ana sei kha, ahoi pen, aminthang pen, Pathen jeng in jong na, ima bol thei tapon ti, akipalnau lentah chu ahin. Hia chu tunia jong, ahinla Mark 13:31 na chun, van le lei mang ding ahin, kathu mang lou ding ahi. Hallelujah, Pathen thu phatthei boh peh tauhen. Tunia hi chamna lengpa Nazareth Jesu hung penna hi, nang le kei in kipah le thanom tah a ilem uva, ikipah uva, ilungthim uva, ilungsung uva, ichensah uva ahile, hichea chu nop le da kima Pathen in nalungsunga na ahin toh tengle nom jeng ding ahi. Pha jeng ding ahi, phalou ding khat, na anom lou ding khat chu nom jeng ding ahi. Sum mo na mo nop ding ahipoi. Vohcha ne ma nom mo nop ding ahipoi. Decoration ma nom mo nop ding ahipoi na. Decoration athupi poi, sum athupi poi, neh le doh athupi poi kati na chu ahipon. Ahinla Pathen, ilamto Pathen ikisan uva, Pathen phattheiboh ichan teho hi igeldoh jing uva le Pathen phatthei iboh diu ahi ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Hia chu tuni nikho a hi igeldoh diuva kadeisah chu, Vo Israel, nang jong hitobanga kabol ding ahin, na Pathen lamto din kigon, kigon, ikigon nau hi kum danga sanga, o, tukum beh hi, o, houin kaina a hihen lang, o, maicham thilpeh hihen lang, taona lama hijongle, vahchoi lasahna hijongle, ahiloule Pathen natohna dinga jong extra a pan kalah be ding ti lunggel lungthim inei u ahile, Pathen in phatthei iboh diu ahi ti hi tunin Pakai mina ikitilkhou nom uvin ahi. Achuti lou ahile, akhup athala kalelhah ding, atil mei lah a kasuhmang ding ti pa chu tunin nang le kei vang asumang ding hilou dingin, asubei ding hilouvin, ahuhdoh dinga, eipanhu dinga Nazareth Jesu hung na pa hi thupi tah le loupi tah a ilem uva, ilop uva, Pathen chu ikisan diuvin Pakai minin kitem uvin ahi. Phat chomcha Pathen thu, Amos 4, bung 4 chang 11 na pat 12 hi kahin seina toh, thusim khat le ni kahin latohna ahi. Ibonchauva ikihuhto sousou uva, hiti kilungset kingailut uva, ikitaopeh to jing uva, ipanna thei cheh uva hi kipah a thanom a Jesu Pathen mina panlah uva ahile, Pathen in ahung lhung ni nikho le phat chan geiya hi malsom uva, phatthei iboh diu ahi ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Imakho uva hung lhung ding thutanna, judgment, masanga dinglouva, kipah a thanom tah, lunglen tah a Pathen ma-a ngai din theina ding u chu tunin nang jong kabol ding nahi ti pa chu tunin kicha a umlou dingin, jahcha a umlou dingin, kisong tah a, kipah tah a, thanom tah a mang thei dingin tunin kangailut. Ja dinga lom Pakai lhacha ho, singer ho, artist ho, minu mipa te ho, u le nao te ho jouse, ibonchauva koima a perfect poi. Koima chamkim poi. Ibonchauva songpi songcha kithehto banga, o, thisan khat, ngailut khat, tahsan khat ahi ti hi tuni igeldoh jing uva, pan ilah jing uva ahile, Pathen in phatthei iboh diu ahi ti chu kinepna nei puma hi. Chomcha kahoulimna chan chu katin, kaseikhel, ava, themin kingaidam utin. Seikhah nalai lai hi loupina Pathen chang hen lang. Pathen in nang le kei ahung lhung ding kum le pha in Pathen in athu phatthei iboh peh tauhen. Amen. Amen. Praise the Lord. Kipa umin, Na Pathen lamto din kigon ti thupi mangcha, Pastor pan ngeitah a eina seipeh uvin ama chunga kipa thu sei uvin. Mabana jong Pathen in mangcha jingjing hen ti jong chu iga phattheiboh nau hintin. Program chu abanna chal kit intin tile, thangvahna la hi vannoi kipa hen ti chu lamkai hon kiholdoh uvin lang. Tile kikhenna hi mipi taokhomna um ding ahin, kitaokhomna achaina hi speaker pan in eipeh diu hintin, kipa thuseina hi Pu Thangboi kitin, ama ahung talou jeh in, adamlou jeh a hung theilou ahin, hichun Assistant Director pun aman phat moiya in phat hin lahpeh uvintin, kipa thuseina phat aman lantin, aman hin lah chai tengle vannoi kipa hen ti chu la in sah diu, tin taokhomna in mankhom diu tante. Kipa umin, hichan eihin pui uva Pa Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Nu le pa te ho, u le nao te ho. Tuni hin Pathen jal in program te ho hi mi lhomcha hijongle ichal lha thei uvin. Na, hichun phat mantam tah hin pedoh a, tunia hilai muna hung kalsong nu le pa te ho, nangho jouse chunga atumben kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin i private program ahilouleh program te jalhanga, khoa ahilouleh ipi ham thil chom chom program te ho hi hin kidalha a. Tunia hung sese hin, tunia hi kei kache louleh program lolhing lou ding ahi, ti lungput nei puma ihung uva, KGV hi, mite hon ihung uppeh diuva, midang jong invite kibol louva, tuni Advent Christmas hi. Eiho sungkah bouseh a hi man dinga, ina seilhah uma banga chu, tuni program hi igon u ahin, hichun avel vel in, nu le pa te ho, phat mantam tah hin pedoh ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Program a hung min chunga lamkai a pat a, chuteng le, neo neo hijongle, lolhing tah a hung pang ho jouse, conduct pu ahin, chuteng le, lemna thusei ahin, chuteng le program ho jouse ithensopi uva, Reverend pu ahin, adeh deh a, tu chunga speaker a eipanpi u ahin, Pu Pastor Thanggin, ipi ham ngailut tah in hung jaopi tente tia chu, ama nop le dai jong kikhol masa louva chu, pass kabol den jeng u ahi. Hichun ama jong Pathen jal in phat te ho ahin pedoh thei jal in ama chung kipa thu kasei in ahi. Nu Lhingboi jong hi ama chung kipa thu kasei in, Bible eisimdoh peh nu. Ama hi KGV angailu mong mong e kati nom e. Ajeh chu tunia hi Guwahati a achapa kijensah dinga plan ana gon ahin, hijeh a chu KGV in program hi Saturday ni le gon ding ti lunggel ahung kinei a chun ama hin a program a cancel a, Monday ni lang le hung che dinga akithah gon a, KGV program a hi pang go ahi, hung pang ahi. Ti jong chu kaphondoh hintin, tunia hung pang theilou ho hi, ka oimo deh pon, program mun chom chom a kimangcha tamtah aumin ilah uva hin, personal a in call jong umin, lamkai dang ho hetsah jong umin, chuteng le outside a um atamjo hi tutu hin, outside a um atam lheh in. Hijeh a chu tuni program hi dei banga chu mi tamtah in ikikhop doh lou u ahi, ti pa chu kahin phondoh hintin, lungphamo pou hitin. Pathen phatna jal a tuchan chan a hi kiloikhom thei a, Pathen thu le la a kimangcha thei ihiuvin. Hichun lunglhadai lou hel a mabana jong hi pan ila jing diuvin jong kahin temun ahi. Chuteng le nao Deinu, ama jong hi Shillong a pat a hung ahin, tuhin ilah uva mu thei nom in ama chung kipa thu kahin sei in ahi. Ngailutna jal a ama jong hung pang ahin, aji neidoh ahitan, hijongle tuni aji neidoh vanga KGV member hinalai ahi ti pa chu iphondoh hintin, Golhang Lali, ama chung kipa thu kahin sei in, ama hi Phuipi kaum lai a pat a hi, golhang simthei tah ama hi ahin, tuang khonunga jong Pathen thu le la lama sangtah hin phah ding kinem in ahi. Member ho jouse naboinau kahethem soh kei in tunia hi achang chen seileng, kasei thei soh kei ahin. Saikul langa pat a jong Heungam ahungin, ama jong hin program tamtah ana dalhah a hung ahin, chuteng le U Henry te ho jong ahi, program tamtah, chuteng le ka pu Letboi jong hi in, a program lai a kikoudoh tabang hi ama jong hi. Ipi jongle, tunia nute ho jouse, avelin, nute ho lah a, tua ahenpen a inei u, nuchong Sathi te, ken jong Sathi kati jing e te. Ama hi, kapachat lheh jingin, ahenpen nei vangin, kitilkhou umtah ahin, janin jong natohna a, pasal ngan mi thum le li ka um ve tiu le, auto bhara an kilah jing a la hung lenglut jing hi na. Tu jingkah matah a hung kit ahin, ama chunga jong avelin kipa thu kahin sei na hi. Ipi hijongle, apang thei ipan uva, abol thei ni bol uva, atong thei ni toh, hiche pa hi KGV kiloikhomna hi na. Hichu hin tin, ipi hijongle, tunia program ho lolhin theina dinga, hichan chana a program tamtah hin dalha hung kalsong, nu le pa te ho jouse, nangho chunga kipa thu kahin sei kati e. Chuhin tin, tuhin, kakipah uve, tia chu kamchang bouvin kasei nom pouvin, thomcha hihen lang neocha hijongle, tunia speaker la eipanpi u, Pu Pastor Thanggin Vaiphei, kei dinga kapu ahin, kapute mama ahin. Kipa vetsahnan thil neocha khat kabolpeh nom uvin, hichun kapu jong hung dingdoh intin, hiche eipehdohpeh diuva, Nu Helhing. Ama hi tutua dinga second ahen numei langa ding ahi, ahen lang second a kanei u hin, ama hin, ahen khat hina in, thilpeh chu hung pehpeh u le kipa um inte. Pu khatvei hung dingdohpeh u. Kipapi cheh ute. Chuteng le, ajou le ankong iso khom soh kei diu hi. Nu le pa te ho jouse ankong isem u hi, koima ding hipon eiho a ding ahin, ankong so lou a, koima ikile lou diu ahi ti pa chu iseidoh nom uvin. Program hi first session hi tua hi officially a session khat hi hung kichai intin. Chujou teng chule, chulai hi lenkhomna ibol diu ahi nalai na. Hiche pa chu ina hethem u hitin, nomtah in kimangcha u hitin. Ajou le hung nalai ding second session a jao hin lap gun nalai jong member ho um nalai ahi na. Ipi hijongle, an neh phat chan gei a chu kot kihong hi, ahung nom chan chu hung thei hi. Ti pa chu ahin, better late than never. Na, chuchu ahin, ipi hijongle. Tunin program ho hi mi lhopcha vang min nom kasa in, gimtah choltah a ipan a le hin anopna khat aume, ti pa chu kahin phondoh hintin, hichun program tamtah dalha a, neocha khat program neocha khat hiche lai a hung jao meimei dan in kigel pou hitin, hiche hi eiho program ahin, mi program lentah tah ho sanga hiche lai hi thupi jo ahi ti pa chu ina gel diuvin kati mun ahi. Kakipah e, nu le pa te ho, pi le pu te ho, seikhel seival um le kingaidam ute. Na lamkai hon, na sei bang uvin, la chu vannoi kipa hen ti chu na holdoh san na koi un lang. Assistant pu a kona kipa thu han sei in. Hiam ti khat na le, asei khel le ti loi jong numai thei u hi, numai jong le, asei lhingset ne tia na lah diu hintin. Tunia itu lom chu hi a le ga tu khom mai cha mai tu khom chu le 1580 itu doh ve ti chu. Mipi ho het diuva ga phondoh hintin. La lamkai ho hung dingdoh tin, vannoi kipa hen ti chu na sao tin. Isa khom teng le eima pan thei cheh in pang lau tin taona na mang utin. Tenga le mipi taona achaina chu tunia speaker pan jona in sempi diuvin hetsahna temna ga kinei kit uvin ahi. Ti chu first session kichaina hintin. Second session pa hi tenga le assistant pun eina lamkai diu tai e. Thute ho ngaikhom thei ahi. Hallelujah, na min. Lolhinna pe toh o Pa. Ateng le a inchen louchen, aji achao, jinei chanei ho hijongle, nungah gollhang khangthah khangdong ho hijongle, lungset in Pakai amaho jal a hi vannoi mite het thei nangman tuni nikhon nangma phatthei bol ngaichan phatthei kanom in acha in. Jongle hatchung le hingjing Pathen, he Pa, nangman tuni nikho in Pa, nalhacha, nacha keima Pakai, tuni team ho masanga Pakai, neidinsah in Pa. Namaicham a nangman neidinsah in Pa. Nangma jal a nathu in kasimdoh thei jal, hallelujah, Pa, namin loupi tah kathangvah e. O Pa, kabonchauvin kakipah soh kei jiuve. Kakipah nau hi koimacha ong, koimacha ngansei louva, kakam cheng tah nakoma kipa thu kahin kilhun soh kei jiuve. Thase louva, chol louva Pakai, hai jing, tong jing, sim jing, sa jing dingin, nangman nachate phatthei nangman neiboh ding nahenga kahung tao e. Hicheng jouse chunga chu nachate taona ngaiya sanga phatthei eiboh jing uva, eihuhhingpu, hingjing ka Pakai Nazareth Jesu mina kathum ahi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tumasanga chu record kaga bol ahin, chupen chu tuni Advent Christmas lim kipapi nan Pathen vahchoina ding hin sang e. Gannan konga ahung peng e. Hallelujah, apeng tai. Lim cheh un chitin namtin in. Ama chu koima dang hilou, Leng Jesu ahi. Nang le kei dinga hung peng tai, eihuhhingpu. Ama chu chamna lengpa ahi. Ahsi lekha them hon, solam valpa juiyin, naosen penna mun chu ahol un. Bethlehem lam hin jon in kipah le thanom tah in. Hallelujah, apeng tai, lim cheh un chitin namtin in. Ama chu koima dang hilou, Leng Jesu ahi. Nang le kei dinga hung peng tai, eihuhhingpu. Ama chu chamna lengpa ahi. Jesu pen kipapi, jalai in vantil hon la asa. Tunin nang le ken jong tung ging toh thon, jailan oi u te. Hallelujah, apeng tai, lim cheh un chitin namtin in. Ama chu koima dang hilou, Leng Jesu ahi. Nang le kei dinga hung peng tai, eihuhhingpu. eibohpi tauhen. Kipapi te. Kipa um lheh jingin tun, Pakai pen limna, imano hin advance ana. Ahinla, Pakai pen la hi ihasah behseh pouvin, hichun, tuchun la khat in ngailha tauvin. Aban bana jong hi ibon uva in sahkhom diu hin ikiti mun ahi. Tuhin chulai hi neokhat saijing ga bol u hitin na. Saijing ga bol ti dan chu hiche jong hi ga kinungkhin jep utin, lamkol ibol diu ahi. Tuni hi ahithei a le, nu le pa te ho thanom tah a chomkhat hi iga lamkhom diuvin ikiti mun ahi. Ol tah hi hung kikim diu hin chomkhat chu nomtah in kimangcha phot u hitin tun isei ma bangin la lamkai ho sese hi, malanga hung dingdoh u hitin tunia hi ahithei a le, nute ho, pate ho, koima participate bol lou a i um lou diu ahi. Ibon chakei uva ibol diu. Ibon chakei uva ikilhahsoh tah uva ichai lou diu. Hichun lasa thei ni sah diu, lam thei lam diu. Ikichai tah uva chu ibol diu ahi ti pa chu in seidoh nom u ahi. Hichun tun, masapen in, Bebem le Chachan hung dingdoh hen lang. Chamna lengpa apeng Bethlehem a ti chu ahin sao tin. Tua hi lam thenso dingin tuni speaker Pu Thanggin ahin, chuteng le ahin kilhonpi a, Golhang Lali. Golhang Lali hi jo le nunga golhang ho toh kilam nante. Ama hi ana kikhet jep mo hitin, chuteng le, lamkai ho langa, Pu Agin, amani hin, pate langa amani hung hi ding hin, nute langa, Nu Helhing le Helhing, Nu Lhingboi le Nu Helhing, amanin lam thenso nan bol hante. Okay. Aji um hi. Tutua hung lam ho, nu le pa te ho jouse chunga kipa thu isei uvin ahi. Tuhin, abana chu song number 2 chu sapai kin ngal u hitin na. Hiche chu, tua lam eihin bolpeh ding uva, ka pu Houpu, ka pu Letboi le Pa Paule, amanin tua hi lam eihin bolpeh diu hin, pasal langa. Pial pial, pial pial hung hi dun dei tai ta hi. Ka pu teni, ka pi teni. Tin, chuteng le Pa Paule hin, aloinu jong hung in, hia chu tunia hi family a hung ho chunga atum pen kipa thu kahin sei in. Sabas, handshake, handshake. Lam them lheh jeng uvin a, kipah lheh jeng. Itia na thip lou mo kihel le, he, kati. Nute ho. Seat hi langa ga lo dim suh te, la hi na. Two line. Nute ho chu, Dede te ho loi chu. Ta, adi e, adi e. Khut beng thei be diu. Na mun nunga din soh kei thei u he o. Din soh kei thei u. Dinmun a, alou le khut beng soh kei diu langa he. Koima cha, tuni le he, kipa le thanom tah a Pathen, Pakai, achoi lai sah khom, i lim khom diu. Changsang lam a hung doh uvin tin, pam a hung sao sao uvin tin. Aning a koi ka im lou diu he tuni he o. Pon oi ja hin leng sang ja na pen nan jong. Tua lam ding hi, pate ho langa, pate ho lang hian an tol ta deu ten. Pate ho langa, pate ho langa Pa Henry. Chuteng le Pa Henry. Khong pon i vet ta dim he. Chuteng le Pa Helen, Secretary Pu Lali. Aban le, nute ho langa, Pa Henry, Pa Henry ama heart, a heart nu. Heunengcha hin tin, chuteng le, nge, Heunempo hin tin, ama toh, Pa Henry toh, U Helen toh, U Nengcha. Oh, se, se. Hung dingdoh, nang dingdoh, ta ka la kipan lou de. Saba, si, ang kilom dom e, chibang he. Nan kichoi chi du he kati lo ha. Vannoi a hin sang ja. I them cheh cheh uvin, them cheh cheh uvin, kipa um lheh jingin, tun abana lam dingin, Pa Hegin, chuteng le Pa Lalboi. Pa Hegin, Pa Lalboi, pasal langa hi ding e. Chuteng le Pa Hegin a dingin aloinu ahungin, kipa um lheh jingin, aloinu Chichin, ama hung ding ding ahi. Chuteng le nute ho langa, Nu Julie. Oh, sese chu hung niuvin lang. Kipa tah, thanom tah in abol diu. Lang kidiu je. Director pa le director nu hin, chuteng le assistant pu le assistant pi. Tun, hung ding doh hon le kipa um intin. Anom tan, sakhom. Leiset pon in kipe la jongle. Ugin. Ya, ai musician jong kivat lou chu. Jong am. Nang pha nei tan. Gollhang khat bolsa diu ha. Antin, ajo teng le, gollhang pu jong bolsa diu. Oh. Tua director pu le director pi hin, assistant pu le assistant nu hin. Lam chu nal nasa uva. Ahoi pen nei te na. Tunia dinga chu, abana lam ding hon jong tet da jeng ven ne. First sei ta ve ja ho chu. Hei pi jong le, thanom tan hung lam, ipi la ha. Hosanna, sam jing in o. Sabas, sabas. Asim he. Kalam lam. Okay. Okay, tun lam lou lai na. Okay. Tua Nu Helam, chuteng le Deinu. Nu Helam le Deinu. Nu Deinu. Ha? Okay, chuteng le tuni cameraman pu. Alamna kamu khat na hin, tunin ga mung kate. Okay, ama hin tin. Chuteng le pate langa Pu Letboi. Ama hin nan belap ding ahin. Hijeh chun ilanga drummer pa nanga lal ta chu ya chu. Drummer pa hi change theina dinga chu. Hung kibol le le kit hin, ajo le. Hung kigol kit nan tin. Cameraman pa dei na ni. Okay, lai pila ham. Acha. Pakai pi ni ko. Ahi na. Pakai pen ni ko ile mu hi. Tunin jong aba choi la sakin o tin Pakai pen ni ko ang lung ketai. Hallelujah. Hallelujah. Pakai pen ni ko. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Acha. Ajim he. Ajim he. Cameraman pu jong jim he. Cameraman pa lam thim pen e. Ngal kasa pen e. Okay. Tua hi. Koi tabang. Na. Koi tabang. Tuni vang hi Pakai pen kipapi nan na. Chilai hin lamtol a hin kei jong kalam ding ahi. Ti um uva le. Anom chan ei te tua vang hi. Achaina lang jong hung hi thim tan. Abon chikei ma hi jong le kho poi. Na, tua hi. Ti ko bo. Acha. Okay. Chamna lengpa apeng Bethlehem. Hai, ding tau, ding tau. Atam thei pen a. Akhoh le la, la jong kichai thei lou mai thei chu. Aban um nalai. Worship team um nalai. Okay, chamna lengpa apeng Bethlehem. Hichu kaplai lunglen kanan kamto. Namtin dinga, kenga lunglen ahi. Chua hile namtui theng alo ke. Happy Christmas! Happy Christmas! La khat isah diu hin. Isah chai chai u le photo session inei diu na. Pakai pen lemna a lam dingin ihung kitem uvin, alamsa hi welcome hin, kei jaona alamsa hi lam diu hi. Hichu hin tin, Pakai pen nikho ahung lhung kit tai. Aphat seina hi ti tan na. Isei ma bang uvin. Tunia program a pan hung le jouse sunga kipa thu kahin seijin. Chuteng le, adeh a jaleu kipa um lheh ding hin na. Asung langa natong kitchen a natong ho. Director pi ahin, ama hi, nu Henei hi. Pumboi a boi le jing hi. Het nou chu hi jing in na. Hichun ama chunga tum ben kipa thu isei uvin. Chuteng le, ama changa ajo lou di jeh a chu. Eiho jousen kidalbi jou lou hi na. Hichun aman akithopi dingin nu Chichin, aloinu akikouvin. Hijeh chun ama chunga jong, ama hi team member jong ahipon na. Ama hin akithopi dinga kou jeh chun imacha jong kipe jou pon eiho sai a konin. Hijongle, hichan na team ngailutna en le tui ho eibolpeh u. Nu Chichin hin, aloipa hung hile kilom na. Ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Kipapi vetsahna in ikhut kha beng beng ute. Chuteng le, ikipa uvin thanom uvin, tuni hi achaina chana, Pastor pu in eiumpi jeh uvin lungmon um kasan na. Amen. Hichun ama chunga hin seijou lou kipa thu isei uvin. Kei dinga kapute khat jong ahi jeh chun kangam sungin kei hin. Eiho jouse jong tunia hi, ikiman khom tah jeh uvin KGV angai angailut ahi na. An member a chu panglou ahivang a chu angai angailut ahi. Hichun atohmun ikhat ho jeh a chu panglou hintin ama jong Pathen in alungsunga nan toh a. KGV team a hi ahung jaolut thei jongle na. Warm welcome ahi ti pa chu isei u ahi. Hichu hintin tunin, thilpeh neo khat jong chu ina pe tauvin. Hijongle, team hon ana kigel in, lamkai ho chengin ana kigel khom in. Hichun lhomcha hijongle, ipi ham athao sunna kham ding ti diu ham na. Ahiloule achadonna kham ding chu neo khat, kipe nom kit hin. Pi jong akipe jou pon, hijongle tuni hin. Eiho jouse blessing, Pathen henga taona eimanpeh uva, chuteng le Pathen henga phatthei eithumpi uva, chuteng le eiho jouse Pathen thua tilkhouna einei pau hi, kakipah mama uvin, hijeh chun phattheina lhingset kachan theina diuvin tia, jua maicham hung kisem jouse chu Pastor pu ipi got u ahi na. Jesu hin tin lungset tah in, pu hung dingin lang, Pastor pu in hiche lamkai nu, treasurer nu a konin khutsanna hung nei le kipah inte. Emergency ahi chun envelope adu dai umlou ahite. Ina kihet thim diu ahi jenge. Pathen loupina dinga na. Photo, photo. Kei chu abang pa bel. Bel tabang. Agom dan. Praise the Lord. Amen. Hon, hon ten chu keini. Acha, hallelujah. Amen. Nu Nempo le Nu Akip, kapi Akip in, en hon teni chu, eiho team ho ngailutna jal kithopina in na. Hichun api nom hon in, ahithei le hung hon le pha ahi na. Amen. Lang hin. Amaho hung ngahna in ibon chiken la hung dingdoh te. Na, lim kikap u tin. Amasang uva hin piu tin. Nu Henei ahin, chuteng le akithopi a en hon a pang Nu Chichin ahin, amani chunga hin, team in ima akibolpeh jou pon, team ho lah a, Nu Nempo le Pi Akip in, kithopina neo neo, team min a eipeh hon ding jeh chun, khatvei hilanga hung pon hon intin, ikilah diu chu, ikilah thotho diu chu. Ready to khut beh. Hung, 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 no. Mite ho, masanga, khat khat a nan peh hon de. Ahoi e. Okay. Kipa me na. Khut beh pi kit u te tha ben. Amani jal hi, en tui tai ne diu hi. Okay. Okay. One, two, three, lang lang. Ding mo, ding dan mo. taona iman diu na. Kipa min tun. En ne na di hi in, chuteng le program jouse, program khum kha na na. Pastor pu in manpi un tin chu hi talou da ha na. Okay. Okay. Okay, ibonchauvin Pathen jana kun cheh utin, keiman Pathen thangvah toh lhandon nei kate. Tonsot Pathen kikhel tih neilou. Ei ngailu a hing jing uva nom hepa, kakipah in hallelujah tin Pa namin sangpen kathangvah e. Tuni nikho hi khenkhat konkhat na dingin lhiso ni mitsi nahin tin, kichat lungdon tijat nahin jongle. Keiho khosung mi ho, mipite ho, adeh a nangin nangailutna lenggam a dinga nakou doh Pakai. Kuki Gospel Voice Team Pakai, hilai muna hi phat chomcha khat nangma pinchan phalhemna ding lopna dinga tohgon kanei nau ho. Kahung kipat uva abonchan Pakai nangin phatthei neiboh uvin, boina hahsat lungjinna beihel a, kipah a thanom a lenkhom a chai thei neikoi tah jeh in hallelujah. Pa namin kathangvah e. O Pathen, tuni hinkho phat chomcha nangman neipeh nau hi sim jinga, geldoh jinga, kasim kageldoh jing u hi Pakai, nangma lenggam kelhit machalna dingin nachate ho phatthei neiboh jing nalai dingin nakoma katao uve. Kahampha uve, kavangpha uve Pa, gilkel dangchah thei nangman neikoi uve. Neh ding don ding nangman neipeh uve, hallelujah, Pa namin kathangvah uve. Tunin thimin ajo khamkham a Pakai, ngailutna jal a pinchan pha kipapi lemna a Pakai ahin tohkhom uva, kabonchauva dingin neh ding don ding ahin gon jal uvin, team ho jal in Pa namin kathangvah in, chule team ho chun kipa thu kahin sei jin ahi. Keiho jouse a dingin thu le la lungmong lhamong a ngaiman talouvin, keiho jouse thalheng a twisa meisa la pan la ho jal in jong Pa namin kathangvah in, amaho chun kipa thu kahin sei jin ahi. Amaho jong phatthei boh o. Tuhin Pakai, Hepa nangman neh ding don dingin ahin gongtup tauve. Kaneh diu kadon diu hi sunga dinga natna thei, anena boh theng lou ma le Nazareth Jesu nangman neilah mangpeh uva. Kaneh lut kadon lut jouse u hi tahsa thisan le phel jing gou le jam a pan a, nangma kin kabolna na katohna kamachal be thei chehna diuvin tunin ka ankong ho jouse nangman phatthei neiboh diu nakoma kataovin ahi. O, nangma min a contribution hung bol ho jousen chim louvin, vah louvin, ning jeng chunga nangin lhagao le tahsa in chen lou cha sum le pai phatthei naboh nalai ding nakoma kataovin ahi. O, hung nachai uving katin, Hepa hilai muna hi umkhom den thei kahi talou jeh uvin, kaumnau mun cheh, ka in mun cheh, ka khojol cheh kahung jot kit na diuva jong lungset in Pathen, Emmanuel Pathen nangin khat cheh in kamama neipui kit uvin lang, nangma phatsahna nikho kiloikhomna kamu kit kah seuvin, na Lhagao Thengtha thilbol theina chun akalsong doh ding chengse in jin a, alukeng lam lha che ding ho jouse lhonpi tan kati a, adalhah diu hilai khosung le houbung mi insung mite chengse nangman umpi nalai diuvin, nachan nakoma kipa thu kahin sei a, lhacha ho chunga kipa thu kahin sei a, o, nanga dinga khut lan ho chunga kipa thu kahin sei a, phatthei kahin thumpeh bana phatthei nangman neiboh diu ngaichan kataona hi. Lungset a neipe tengteng ding hichenga chu eingailu uva, eihuhhingpu hingjing ka Pakai Nazareth Jesu mina kathum kit ahi. Amen. Khaile, khaile, tui le tam le, tui tah in, el tah in, kipah tah in, neuvin, donun. Malsom te nu cha jong Shillong a pat a an dalhun ahi. Kamu lou na mong mong ta chu la. Kipa me. Lamkai teni amani jal jal hi program lolhing ei bou ve. Sorry, sorry. Lun, nal tan ka mu. La ta.